Республикӑри ачасен кану лагерӗсенчи тасату сооруженийӗсем тӑвасси, юхан шывсем ҫинче хӑрушсӑрлӑх йӗркине ҫирӗплетесси, ҫакӑ тата ытти ыйтӑва правительствӑри черетлӗ канашлура сӳтсе яврӗҫ. Ӑна Иван Моторин премьер ертсе пычӗ. Ачасен ҫуллахи канӑвне йӗркелес тӗллевпе республика бюджетӗнчен тӑтӑшах сахал мар укҫа-тенкӗ тӑкаклаҫҫӗ. Чӑваш Ен ку енӗпе ытти регионшӑн ырӑ тӗслӗх. Ҫапах та татса паман ыйтусем те пур-ха. Муркаш районӗнчи Шомик ялӗ ҫывӑхӗнче канупа сывлӑх лагерӗсем тӑваттӑ танах. Анчах вӗсенче тасату хатӗрӗсем тивӗҫтерӳсӗр. Ҫавӑнпа та пӗлтӗр «Лесная сказка» лагерьте талӑкне 50 кубометр хӑватлӑ биологиллӗ сооруженисем хута яма май килтернӗ. Республикӑн строительство министрӗн ӗҫӗсене пурнӑҫлакан Сергей Безруков палӑртнӑ тӑрӑх, халӗ ҫавнашкал объектсене «Березка», «Утес» тата «Солнышко» лагерьсенче тумалла. Иван Моторин премьер пуҫӑннӑ ӗҫе ҫитес ҫул вӗҫлеме ыйтрӗ. Кӗркуннехи тата хӗллехи вӑхӑтра та шыв ҫинче асӑрханулӑх пирки манмалла мар. Пӑр шӑннӑ-шӑнман хӑшӗ-пӗри унӑн ҫирӗплӗхне тӗрӗслеме пикенет, терӗ гражданла хӳтӗлевпе чрезвычайлӑ лару-тӑру ӗҫӗсен комитечӗн ертӳҫи Вениамин Петров. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа кӑҫал республикӑри шыв объекчӗсем ҫинче 70-е яхӑн инкек пулнӑ, 50 ҫын путса вилнӗ, ҫав шутра тӑхӑр ача. Инкексем ан пултӑр тесен вырӑнти влаҫӑн тӑрӑшарах ӗҫлеме кирлине палӑртрӗҫ. Хӑрушсӑрлӑх ӗҫӗсене пурнӑҫлама вырӑнти бюджетра та укҫа-тенкӗ пӑхса хумалли ҫинчен манмалла мар паллах. Канашлура ҫавӑн пекех ял хуҫалӑхӗпе ҫул-йӗр техникине хӗле хатӗрлессипе ҫыхӑннӑ ыйтусене те тишкерчӗҫ. Игорь Поручиков, Дарина Игнатьева, Сергей Рябчиков, Республика.